Tamam, o zaman haber bekliyorum ben. Yalnız acele edin, durum acil. Tamam. Ne oldu? Ayarlayacaklar. Helikopterle seni kıyıya ulaştıracağız. Oradan gemiyle Avrupa'ya. Ya durup dururken seni bir sürü masrafa soktuk ya. Sıkıntı etme. Biz eski dostuz. Burası güvenli bir yer değil mi? Tabii güvenli, merak etme. Ben ve Melisa'dan başka kimse bilmez burayı. Melisa şimdi nerede? Bilmem. Niye ki? Yani bunlar beni bulmak için sizinle de uğraşacaklardır. O yüzden evde kimsenin olmaması lazım. Doğru söylüyorsun. Merak etme, ben hallederim. Efendim baba. Ha Melisa kızım, neredesin? Provadayım. Akşama sahnem var. Ne oldu? Tam da sırası. Anlamadım. Yok kızım, sana bir şey söylemedim. İşin bitince... Bizim çocuklar gelip alsın seni, çiftlik evine gel. Sebep? Ben istiyorum. Kızım, sen benim her yaptığımı böyle sorgulayacak mısın? Ben senin babanım. Evi ilaçladım. Oldu mu? İyi tamam. Ama bak sakın erkenden gelip beni burada darlamasınlar, tamam mı? Ben işim bitince haber veririm. Tamam. Ne haber abi? İyi çaylakım sen. İyi ben de. Ne yaptın abi? Konuştun mu yengeyle? Melisa'yla mı? Başka yenge de mi var ki? Allah korusun oğlum. Biz öyle daldan dala atlayacak adam mıyız ya? Hallettik o işi. Tatlıya bağladık. Vallahi çok şükür abiciğim. Çok şükür. Akşam gel istersen yemek yeriz abi. Yok be çaylakım. Yine rahatsız etmeyeyim akşam akşam. Başka zaman uğrarım. O nasıl laf abi öyle ya? Ben senin kardeşin değil miyim? Öylesin lan tabii. Hem de kardeşlerin kralısın, kralı. Başka zaman ararım. Tamam abiciğim. Her zaman kapımız açık biliyorsun. Eyvallah. Ben gidiyorum o zaman. Tamam, görüşürüz. Tamam abi. Alo. Sevgimle mi görüşüyor? Bilmem. Kimin aradığına bağlı. Eğer hem Keşanlı hem Karadenizli, hem kahraman hem de yakışıklı biri ise olabilir. Ben miyim ya o? Sensin tabii deli. Ya ne yapıyorsun? Provadayım. Akşama sahnem var, ona hazırlanıyorum. Gelsene dinlemeye. Olur vallahi gelirim. Doğrusu pek bana göre müzikler değil ama. Sana göre çalarız o zaman. Vay. O zaman bu rüya değilse akşama Keşanlı Mücahit orada. Bekliyorum. Tamam. Komutanım. Gençler, ne yapıyorsunuz? Çıkmadınız mı siz? Yok komutanım, biz daha ısınamadık şehre ya. Bir de pek bir yerde bilmiyoruz. Seni de görünce bir gelelim yanına dedik. Rahatsız etmedik inşallah. Yok, estağfurullah ya. Ben de vakit öldürüyorum zaten. Otursanıza. Komutanım, bir şeyler çalsanız da içimiz açılsa.
Vallahi efkardan içim şişti. Şu son yaşadığımız olaylar falan. Hiçbir şey yapasım yok. Kolay mı be komutanım? Vatan hainleriyle uğraşmak görevimiz de. Erdem komutanımın kızı gözümüzün önünde öyle çaresizce Karabatak komutanımızı arıyor ya. O çok koydu bana. Koyar oğlum, koymaz mı? Elimiz kolumuz bağlı bekliyoruz böyle. Nazlı'nın en azından peşinden koşacağı bir hayali var. Biz anca üzülüyoruz işte. Ne yapacağız oğlum? Elden ne gelir? Yani yerini biliyoruz da gitmemezlik mi yapıyoruz? Bilsek dünyanın öbür ucunda gidelim. Ama yok. Haklısın, sen de haklısın komutanım da... Ne bileyim, insan bir çare üretemeyince kendine kızıyor ya. Doğru. Ama bizim yapmamız gereken ümidimizi kesmemek. Biz ümidimizi kesmeyelim de bakmışsın şu kapıdan canlı kanlı içeri girmiş. İnşallah komutanım. İnşallah. Kopuk, niye adamın başından ayrılıyorsun? Niye bırakıyorsun? Usta ben ne bileyim adamın kolunu koparacağını. Ya bu adam sokak serserisi değil. Bunlar cani, bunlar kasap, her şeyi yaparlar. Tamam usta, daha fazla gitme üstüne. Belki de gelmese ölecektim. Olan oldu, yapacak bir şey yok. Dragan elbet geçecek elimize. Bir sıçrar, iki sıçrar. Üçüncüye düşer kucağımıza. Biz yolumuza bakalım. Şu kadın. Bahsettiğin gazeteci. Ben araştırdım onu biraz. İyi eğitim almış, siyaset biliyor. Medyayı yönlendirmekte uzman. Bir sürü düşünce kuruluşu ve siyasetçileri de sıkı fıkı. Başka işler de çeviriyor. Ciddi işler. Tahminim ilk hedefi terör örgütünü özellikle Batı'da meşrulaştırmak. Örgüte yeni bir şekil ve yeni bir yüz verecekler. Yarın öbür gün başımıza yeni bir örgüt mü çıkacak şimdi? Kopuk. Terör örgütleri öyle yağmurdan sonra kendiliğinden ortaya çıkan mantar gibi büyümez. İllegal faaliyetler zor iştir. Öyle kitaptan, internetten öğrenilmez. Bunları büyük devletlerin istihbarat teşkilatları kurar. Besler, büyütür, gizli faaliyetlerin inceliklerini öğretir. Pardon. Alo. Geldin değil mi? İnsan bir haber verir. Ne aradın ne sordun. Çok yoğundu. Şimdi indim. Tamam. Ama ben özledim. Ben de. O zaman akşam bir yemek yeriz bence. Tamam, yeriz. Ben bir üstümü değiştireyim, sen mekanı söylersin. Anlaştık. Ben çıkıyorum. Linda denen kadını araştırmaya devam edelim. Tamam komutanım, o iş bende. Usta ben bir şey daha sorabilir miyim? Sor bakalım. Bunlar mantar gibi topraktan bitmiyorlar, anladım. Peki bu başımızdaki örgütü kim kurdu, niye kurdu? Ha, bu derin bir mevzu. Otur bakalım. Şimdi çok sık kullanılan bir yanlışı düzeltelim. Bu örgütü batılı devletler değil, başkası kurdu. Soğuk Savaş bitince de bir kısmını tasfiye ettiler çünkü hamisi kalmamıştı. Bunları niye tasfiye etmediler? Niye hala varlar? Güzel bir soru. Kimse Türkiye'nin rahatlamasını, büyümesini istemiyordu. Hazır kurulmuş bir terör örgütü vardı, hamisi oldular. Kendi ülkelerinde terörü bitirdiler ama burada terörün, bu örgütün hamisi, besleyicisi, eğiticisi, finansörü oldular. Usta benim anladığım şu, yani işine gelen, işine geldiği kadar bunları destekliyor, büyütüyor, operasyonlar yapıyor. Sonra da örgütü de satıp gidiyor. Parça başı çalışıyor yani, o zamanki sahibine göre. Aferin, doğru tespit. Tam dediğin gibi. Usta o zaman bizim tek bir seçeneğimiz var. Neymiş? Terörü bitirmek istiyorsak kendimiz bitireceğiz. Bunlar teröre karşıyız derler. Bir bomba patlayınca ağlıyormuş gibi yapıp kıs kıs gülerler. Hatta bazen ne yaparlar biliyor musun? Bir terör örgütünü meşrulaştırmak için başka bir terör örgütü kurarlar. İşin özü şu.
Malcolm X'in söylediği gibi kuklaya değil, kuklacıya bakacaksın. Biz işimizi terör örgütüyle değil, sahibiyle halledeceğiz. Eyvallah usta. Güzel söyledin onu. Doktor. Doktor. Nasıl geçti? Uzun ve zor bir ameliyat oldu Dragan. Damarların gerilmeseymiş, kan kaybından ölebilirmişsin. Elini dikmeyi başardık. Ama yine de kolundaki sinirler... Kes. Kes. Elimi bir daha kullanamayacak mıyım? En az 3-4 ay hissetmen ve kullanabilmen imkansız. Seni geberteceğim Yavuz Karasu. Senin kafanı gövdenden ayıracağım. Dragan, dinlenmen lazım. Çok ağır bir ameliyat atlattın. Kes sesini dedim doktor. Ben ülke kurmaktan bahsediyorum. Ne dinlenmesi? Benim adım Dragan Ratkoviç. Elim de kopsa, kolum da kopsa ben yoluma devam ederim. Yarın için hazırlıklar tamam mı? Köyden bütün gençleri alıp yanına getireceğiz. Yarın çok önemli. Bir ülke kurmak istiyorsak bunun en önemli adımı iyi bir ordu sahibi olmak. Bunun için yarın çok önemli. Anladın mı? Merak etme. O asker. Türk askeri. Gitti mi kışlaya? Hatırlamıyor değil mi bir şey? Hatırlamadı ama direndi. Öyle her istediğimiz yapacak kıvamda değil daha. Ben onu kıvama sokmasını bilirim. İlaçlarını veriyorsunuz değil mi? Ezma hallediyor onu. Götürdük zaten köy yanına. Güzel. Aksatmayın. Hiçbir şey hatırlamamalı. Bundan sonra her operasyonda yanımızda olacak. Her gittiğimiz yere bizimle gelecek. Ona öyle şeyler yaptıracağım ki bir daha Türk bayrağını göğsünde taşıyamayacak. Taşıyamayacak. Ah. İyileşeceksin. Her geçen gün daha iyi oluyorsun bak. Nasıldı bugün? Yanlarına gidince bir şeyler hatırlayabildin mi? Hiçbir şey hatırlamadım. O gördüğün Türk askerleri katletti işte köyümüzü. Bütün ailemizi. İyice belleseydin hafızana hepsini. İntikamını almazsan hepsinin kanı yerde kalacak. Tamam, uzatmayalım artık. Hatırlamıyorum bir şey.
Merak etme. Hatırlayacaksın. Her şeyi hatırlayacaksın. Ben yatayım. Hiç özlemedin mi beni? Ben seni çok özledim. Dur. Ne oluyor Maha, ne oluyor? Ben senin karınım. Karın. Nereye kadar kaçacaksın benden? Uyuyacağım dedim. Anladın mı beni? Uyuyacağım. Kimsin sen? Kimsin sen? Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var. Anlatsam kim anlar ki yarım kalmış hikayem var. Bu yalnızlık geçer belki, nasıl hain bu akşamlar. Yalnızım biter mi yakanlar? Yalnızım kim üfler dallanır yaralar? Yalnızım söner mi hala? Bende yine de aşkım var. Ben vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, yorgunum ezelden, aşk yüzünden, aşk yüzünden. Ben Vuruldum yerlerden, yaralanmış izlerden, kim sever içinden, en derinden, en derinden ben. Senden o ateş biliyorum. Burası. İşte burası. Kızım iyi misin? İyiyim. İyiyim baba. Nazlım. Kızım çok yoruldun, çok üzüldün. Bütün acılar üst üste geldi. Ben diyorum ki şu İstanbul'dan bir çıksan. Bir hava değişikliği sana iyi gelir. Üniversiteden istediğin bir arkadaşının yanına git. Benden sana istediğin kadar izin. Baba ben iyiyim. Gerçekten. Bu ne kızım? Baba. Kağıtta yazan Zürin sınır dışında bir köyün adı. Ateş orada olabilir baba. Kızım biz ne anlaşmıştık? Ha? Korkutuyorsun beni.
Ateşi kışlanın yakınında gördüm diyordun. Şimdi sınır dışında olduğuna mı inanıyorsun? Ya gördüm çünkü baba. Gördüm diyorum. Ya baba delirmişim gibi bakma bana. Bu kağıt ateşten düştü baba. Zürün bir köyün adı hem de sınır dışında. Bak buldum. Baba bak lütfen. Burası Yabancıöz. Kalder yolu. Ateşin içinde olduğu aracın patladığı yol. Ya baba gördün mü? Ya bak gördün mü sen de yakın diyorsun işte. Ya dur kızım, hemen heveslenme yine. Yani Zürün bile yazmıyor olabilir. Kargacık burgacık bir yazı. Ya o zaman Ateş'in burada ne işi vardı? Belki rehin aldılar. O da kaçtı buraya geldi. Bize bir işaret vermeye çalıştı. Sonra da tam senin karşına çıktığı anda yakaladılar. Öyle mi? Ya baba. Baba lütfen. Senden son bir şey istiyorum baba. Sonra söz sen ne dersen o. Ya hem sen de söylüyorsun Ateş'in aracının patladığı yere çok yakındı diye. Baba. Ateş'ten bahsediyoruz baba. Ufacık bir ihtimal bile varsa sen de elinden geleni yaparsın biliyorum. Yarın istihbaratta konuşacağım. Hem bu köye hem de civar köylere bakmaları için. Bizim çocuklardan da birkaç tanesi yanlarında giderler. Oldu mu? Çok sağ ol baba. Çok teşekkür ederim. Canım kızım. Bana baktı baba. Kanlı canlı karşımdaydı. Biliyorum Ateş yaşıyor. Yaşıyor. Ara sıra yurt dışına gittiğini bilmiyordum. Gidiyorum. Hatta Kopuk'la falan konuşuyoruz işleri biraz büyüksek falan diye. Nereden çıktı bu fikir? Tabii koskoca savcının yanında. Bir tahammülcü nedir ki? Zengin kız fakiri olan edebiyatı yapmayacaksın değil mi? Neyse bizim gönlümüz zengin ya. Beni de o ilgilendiriyor. Gerisi umurumda değil. Ama yine de uzakta olman fikri hiç hoşuma gitmiyor Yavuz. Seni daha çok görmek istiyorum. Ben de öyle. Uzun zamandır ilk defa nefes alıyormuş gibi hissediyorum. Benim de dün gece gözüm kulağım telefondaydı. Yavuz, ben ilk defa böyle hissediyorum. Herkes beni sert, duygusuz biri sanıyor. Ama öyle değilim. Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım. Sen bana yalan söyle, ben ona da inanırım. Anlaştık. Yavuz Karasu. Tekrar karşılaşmak ne güzel. Merhaba Cahit Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız? Eyvallah. Lan oğlum bizim ne işimiz var lan burada? Sami'nin mekanını patlattılar. Biz burada o eller havada. Adamlar bizi senin haberin yok lan. Tarık abi bir relax ol ya. Sakin ol. Sami abi yarın buhar olup uçup gidiyor. Onu almadan bizi nereye alıyorlar? Gözünü seveyim dur ya. Lan ne gevşek bir adamsın sen. Tarık abi ne içiyorsun sen bana onu söyle. Söyle. Söyle işte her zamankinden tek buzlu. İşte böyle ya. Bu kadar. Barmen.
Barış! Barış nerede ya? Ne bileyim oğlum. Barış. Barış yok, izinli. Ben yardımcı olayım. Ne alırsınız? Evet. Buzlu. İçmelik. Fark etmez yani. Hepsi olur. Tabii. Yuvaya girdiler. Tamamdır. Linda, gazetecidir kendisi. Eskilerden tanışıyoruz. Bölgede görev yaptığım zamanlardan. Memnun oldum. Ben de. Derya ben. Savcıdır kendisi. Öyle mi? Oturmaz mısın? Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Yok, ne rahatsızlığı. Buyurun. Teşekkür ederim. Bir savcı ve bir araba tamircisi, çok enteresan bir çiftsiniz. Çift olduğumuzu nereden anladınız? Yavuz geçen gün sizden aşkla ve sevgiyle bahsetmişti. Açıkçası kıskandım. Geçen gittiğim yerde karşılaştık da. Anlatacaktım zaten. Önemli değil. Daha yeni oturduk. Hangi rüzgar attı seni buraya? Orta Doğu ile ilgili bir iki haber yapacaktım. Bazı kişilerle buluşacağım. Belki seninle de buluşur, bir kahve içeriz. Ben o işleri bıraktım biliyorsun. Bırakmışsındır eminim. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim müsaadenizle. Çok memnun oldum. Ben de. Linda. Gasoin. Teşekkürler. Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Ne gibi? Mesela eminim bırakmışsındır iması gibi. Derya, bu konuyu çoktan kapattık sanıyordum. Ben kapattım. Ama bir şekilde açılıyor. Kadın manyağın teki. Boş ver. Soyadını niye sordun? Merak ettim. Sormamın bir sakıncası mı var? Hayır, yok tabii ki de hani niye merak ettiğini merak ettim. Ben bu kadından hiç hoşlanmadım Yavuz. Herkesten şüphe etmek zorunda değilsin. Ben hayatımı şüphe ederek kazanıyorum. İşim bu. Tamam hadi, yemeğimizi yiyelim. Ben hemen geliyorum. Bir saat sonra buluşuruz. Hayır, tenha bir yer olsun. Otel olmaz. Ben gelip seni arabayla alırım. Tamam. Usta kadın burada, Türkiye'de. Az önce Derya'yla geldiğimiz restorandaydı. Nasıl yani? Niye gelmiş? Nereden bileyim ama burada. Hemen takibe alsın Kopuk, adım adım izlesin. Eyvallah. Gereğini yapar. Sana bir iş çıktı Kopuk. Buyur usta. Yavuz'un olduğu restorana gideceksin. O gazeteci kadın buradaymış, gelmiş. Adım adım takip et, fotoğraflarını çek. Kimlerle görüşüyor, nerelere girip çıkıyor bilmemiz gerek. Tamam usta. Tarık abi, biraz gözün gönlün açılsın diye seni buraya getirdim. Kebaptı, ciğerdi, nereye kadar ya? Şu güzelliklere baksana. Bu baskın işi hiç iyi olmadı oğlum. Adamlar ensemizde. Gör bak, bugün yarın bizi de alırlar. Sami abi yarın buhar olup uçuyor diyorum sana. Sonrasında bir şey yok, bizlik bir şey yok. Sen keyfine bak, eğlenmene bak abi. Güzelim,
Güzellik. Ne alırdınız? Sen yeni misin ya? Ne acayip bir şeysin sen. Ne oluyor? Müdahaleye gerek var mı? Sorun yok, hallediyorum. Ne içersin? Zehir olsa içerim. Yeter ki sen ver. Zaten birkaç ay ortadan kaybolsa unutturur kendini. Sonra geri döner. Biz de işimize gücümüze bakarız, anladın mı? Orası öyle de ya Sami gidemeden Filiske'yi basarlarsa işte o zaman demektir. Tek tek okur elimizi. Mekan Filiske'de. Detay lazım. İsimlerine kayıtlı bir adres yok. Onlarca mekan var Filiske'de. Bu saçların bakımı zor olmuyor mu ya? Çek elini, bir daha uyarmam. Oo, atarlı tutarlı bir de. Severim. Nasıl gidecekmiş? Helikopter evden alacak. Sonra gemiyle Vın. Elveda İstanbul. İşte abi gidiyor. Sen niye kafana takıyorsun? Eğlenmene bak. Gitti adam. Helikopter pisti olan bir ev. İşte bu yeterli. Bu dövmelerden başka nerelerde var? Göstersene. Gel göstereyim. Ne oluyor lan? Uyardım değil mi seni? Uyardım, kalk! İyi misin? İyiyim. Hallettim. Sen mekanla haber ver bizimkilere. Kız ne vurdu yalnız değil mi abi? Ateş gibi ateş. Ya. Kesene bereket. Afiyet olsun. Bir sonraki benden. Anlaştık. Biraz yürüyelim mi? Bütün işleri Turan Usta'ya yaktım şimdi. Bir de yol yorgunuyum. Bu seferlik affet olur mu? Biz bırakalım seni. Ters yol, uğraşma. Giderim ben. Her şey oldu. Bir sıkıntı yok. Lan yine mi bunlar ya? Seninki geldi. Bana bakın, sakın bir daha sislik yapmayın, tamam mı? Tamam. Tamam canım Tamam. ya. Çok sevdik Mücahit'i. Çok. Nasılsın? Şimdi daha iyiyim. Selamünaleyküm. Merhaba. Selam. Mücahit, seninle bir türkü bara gidelim ya. Melisa bilse bize bir tane patlatırdı da. O da bilmez ki şimdi. Melisa, sıra sizde. Tamam, geliyorum. İyi seyirler. Sana da başarılar. Mekanı doğruladınız mı? Tamamdır. Biz de ayrılıyoruz o zaman buradan. İyi misin? Değilim. Ama göstereceğim gününü. Ah!
Ders 1. Kadınlara karşı nazik olacağız. Ders 2. Kadınlara karşı çok nazik olacağız. Anladın mı? İyi misiniz hanımefendi? İyiyim, teşekkürler. Ya biz yardım edelim dedik de ama sizin de maşallahınız var yani. Her gece burada mısınız? Yok, geçeceğim. Arkadaşın yerine geldim. Bu benim kartım. Yanlış anlamazsanız yani bir ihtiyacınız falan olursa çekinmeden arayabilirsiniz. Gençsiniz, güzelsiniz, akıllısınız. Sizin gibi bir kadın böyle boşta kalmamalı. Daha iyi yerlere gelmeli. Öyle değil mi oğlum? Ciğerci gibi mi? Ya o şey... Baba mesleği işte. Bizim elimizde bunun gibi çok mekan var. Bir ihtiyacınız olursa lütfen hiç çekinmeden arayın. Emrinizdeyiz. Teşekkür ederim. Rica ederim. Abi, dibin düştü bakıyorum. O neydi lan öyle? Ama sen yanlış yaptın. Çok kibarsın. Böyle hoşlandın mı çekip alacaksın. Lan hemen hayvanlaşma oğlum ya. Biraz kibar ol. Kartımızı verdik işte. Ya aramazsa? Aramazsa mı? Sen hiç canını sıkma. Aramazsa ben onu bulurum. Bırakmam. Tamam mıyız? Tamamdır. Her kılıkta bu kadar büyüleyici olma. Çok zor olsa gerek. Öyle mi? Hiç fark etmedim. Bizi resmen o salak örgüte yem ettiniz. Başına da Dragan denen herif geldi. Siz zaten bunun için vardınız en başından beri. Görevinizi yaptınız. Şimdi sahneden inme zamanınız geldi. Yok usta, adamı tanımıyorum da fotoğraflarını çektim. Tamam, fotoğrafları bana gönder. Yüz tanımada bir şey çıkacak mı bir bakalım. Tamam usta, gönderiyorum. Nedir durum? Ne konuştuklarını duyabilseydik. Buradan dinleme yapamayız komutanım. Ondan arabada konuşuyorlar. Kadın işi biliyor komutanım. Derya ile otururken masaya geldi. Yapma ya. Derya anladın mı bir şey? Hayır ama bayağı bir şüphelendi. Kadının adı Linda Gasoin, gazeteci. 24 saat takip edilmesini istiyorum. Nerede kalıyor, kimlerle görüşüyor? Hepsini raporlayıp bana gönderin. Tamam. Teşekkürler, iyi geceler. Sahadakilere haber ulaştır. Bir saldırı istiyorum. Nereye? Kime? Buraya. Bu önemli. Bana gönder. Yalnız kaybımız olur. Olsun. Zaten siz bunun için varsınız, kaybetmek için. Türk Birliği mi burası? Ne var orada? Ne olduğunu bilmene gerek yok. Sen saldırıyı planla yeter. Hallederiz. O iş kolay. Anlaştık, yolluyorum sana. Komutanın ne gösterdiğini göremedik.
Görmenin tek bir yolu var. Adamı alacağız. Alalım komutanım, alalım. Hatta kadını da alalım. Kadın bize sıkıntı çıkarır. Yabancı gazeteciyi altılara çıkar adamız. O olmaz. Hadi alalım şunu. Adamı buldum. Adı El Mansur. Radikal örgüte çalışıyor. Sabıkası yok. İşbirliği var. Usta adamı alıyoruz. Kadınla bir şey konuştular. Öğrenmenin başka yolu yok. Alın. Gereğini yapın. Birader az baksana. Buradan Sultanahmet'e nasıl gideriz? Bilmiyorum, ben yabancısıyım. Allah. Buradan bakınca biliyormuş gibi gözüküyorsun. Bilmiyoruz dedik ya. Çocuk adam akıllı bir şey soruyor. Niye azarlıyorsun? Bela almayın başınıza akşam akşam. Abi, sen çok delikanlı bir abiye benziyorsun, tamam. Ama benim esas işim de sizin gibi bu çakma delikanlıları yamultmak. İzin verirseniz bir sonraki parçaya geçmeden önce ufak bir konuşma yapmak istiyorum. Bugün burada benim için çok özel olan birisi var. Öyle özel bir insan ki bende çok daha iyi bir insan olma isteği uyandırıyor. Güzel gülüyor, güzel bakıyor. Öyle bir insan ki arkadaşlarını kardeşten öte tutan, sevdiğini canından öte seven biri. Öyle saf, öyle temiz ki kalbi. Sanki bu dünyaya ait değilmiş gibi. Ülkesine, vatanına deli gibi aşık biri. Eğer sizin de hayatınızda böyle biri varsa onun değerini bilin. Onu tüm farklılıklarıyla sevin. Sırf başkalarından farklı olduğu için sevin onu. Sıradaki parça onun için gelsin. Çok sevdiğim bir türküdür, umarım hakkını verebilirim. Odan kireç tutmuyor.
söyle. Thank you.